what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Muy bien, nos encontramos tercer día, nos encontramos en Millennium Bridge que conecta. Cuarto día. De vuelta, aquí. Muy bien, nos encontramos en el cuarto día en el Millennium Bridge que conecta Saint Paul Cathedral, la casa es nuestro, con el Tate Modern Art, bueno, el Museo de Arte Moderno, que no lo vamos a visitar porque no somos muy fanáticos del arte, no entendemos nada, no nos atrae, pero dicen que es muy lindo, así que si a ustedes les interesa la entrada es gratuita. ¿Y con qué más? Con el Globe. Lo que ahora vamos a visitar, creo, sí, es el teatro de Shakespeare, de Globe Theatre. Correcto, y está pegado. Sí. Hoy a la mañana estuvimos visitando el Museo Británico, British Museum. Vamos a dejarle un par de imágenes y después le vamos a contar bien nuestra experiencia a través del museo. Pero bueno, vamos derecho a Globe. Y hoy sí que hace mucho calor. Hace mucho calor. Espera ahí, ansioso. Que antes de irnos a The Globe pasamos por Covent Garden porque creímos que podíamos desayunar dentro de este hermoso market, pero no, resulta que abre por la tarde, a la mañana está completamente cerrado, así que bueno, nos tomamos un cafecito en cercanías y de ahí nos fuimos al museo. Ahora sí, estamos en el Museo Británico. Este es uno de los museos más importantes y visitados del mundo. Dato importante es que es el primer museo nacional del mundo, para que lo sepan. Nosotros llegamos un ratito antes del horario de entrada. Lo aconsejamos por la cantidad de gente que lo visita, llegar un rato antes. La entrada es gratuita, pero tiene que hacer una reserva previa por la web. Por esto que le digo, que va todo el mundo. Es gigante. Nosotros, como ven, hicimos foco solamente en la sección del Antiguo Egipto, pero tiene absolutamente de todo. ¿Quién es esta mamá? Anubis, no sé cómo se pronuncia. Anubis, sí. Pero bueno, dice está hecho de madera, pintado, dice se colocó regularmente al pie de la coffin, cajón para pedir por la protección de Dios en el proceso de la muerte, ¿no? En el deceso.
Ok, salimos del Shakespeare Globe, hermosa la obra de teatro. No entendí mucho porque estaba... Ahí está Shakespeare. No tuve suerte. No pudimos entrar porque hay una obra de teatro en este momento, entonces los tours guiados por todo el teatro no están funcionando. Recién el próximo es a las 4:30, pero estaba ocupado. Fuller. Bien. Bueno, cuestión que ¿qué vamos a hacer? Vamos a tomar el Uber Boat que nos va a llevar a Greenwich. Y bueno, y ahí recorreremos un poco los parques. Greenwich y... Hi, we need to go to Greenwich. Thank you. London Bridge. Tower. Canary Wharf. Ah, pero por ahí volvemos. Greenwich. Ok. Bueno, a hacer esta fila. Y nada, nos vamos a Greenwich. Nos vemos en Greenwich. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to grey as you fade away. As you fade away. As you fade away. Ok, estamos entrando en la habitación. Es la
Ya tuvimos varias noches, pero bueno, la mostramos. El Radisson Blue, Headquarter Chambers Mason from Brighton. Tenemos la habitación con tele que todavía no la aprendimos. Una camacheta, nomás. Mostramos el baño. Este es el bañito, ¿eh? Very cheto. Y actualmente es la residencia donde la reina, bueno, toda la realeza, digamos, vienen a vacacionar o a pasar fines de semana o donde ocurren importantes eventos. Y la puso tímida la de seguridad, que la miró 2 o 3 veces. Sí, por eso, porque me va a decir algo por la copa.